Naanc Zingh Nzung 1191 wuov pin sou nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Zuqc kouv mv baac corc maaih lamh hnamv dorngx. Nzaangc jieqv hoc dauh. Da'3 zaang da'1 yiemc. Yie se yietc dauh zuqc jiex kouv naanc nyei mienh, se zuqc Tin-Hungh qiex jiez mborqv. Da'2 yiemc. Ninh zunc yie mingh yaac bun yie yangh hmuangx nyei dorngx, maiv maaih njang. Da'3 yiemc. Ninh zungv ziangh hnoi mborqv yie, yietc nzunc jiex yietc nzunc yaac maiv korv-lienh. Da'4 yiemc. Ninh bun yie nyei ndopv caux orv soqv, yaac wuotv yie nyei mbungv nauv. Da'5 yiemc. Ninh bun yie zuqc kouv haic nyei naanc zingh weih jienv yie hnangv laatc nor. Da'6 yiemc. Ninh hoic yie yiem hmuangx nyei dorngx hnangv daic mingh lauh nyei mienh nor. Da'7 yiemc. Ninh zoux laatc weih jienv yie, bun yie biaux maiv ndutv. Ninh longc limc hniev nyei ndoh jienv yie. Da'8 yiemc. Maiv gunv yie heuc jienv tov tengx, ninh maiv muangx yie daux gaux nyei waac. Da'9 yiemc. Ninh longc zuqc daaih nyei la'bieiv dangv jienv yie nyei jauv, yaac bun yie nyei jauv njuotv mingh. Da'10 yiemc. Ninh se hnangv dauh jiepv zuov jienv maeqv yie, yaac hnangv sienh bingx jienv yiem mbueix nyei dorngx. 11 yiemc. Ninh tor yie cuotv yie nyei jauv yaac beqv yie benx ziex deix, ziex deix bun yie zuqc guangc huaang. 12 yiemc. Ninh baeng ninh nyei juang-zinx zorqv yie benx mbaeqc, zuqc ninh nyei forng buonv. 13 yiemc. Ninh baeng forng yiem ninh nyei forng-ndongh cuotv, buonv bieqc yie nyei hnyouv gu'nyuoz. 14 yiemc. Yie benx zuangx fingx mienh jatv yie, jatv nyei ga'naaiv. Ninh mbuo ziangh hnoi zorqv yie benx nzung baaux. 15 yiemc. Ninh bun yie zuqc kouv naanc hnangv nyanc im nyei ga'naaiv beuv, bun yie kouv taux ndiev hnangv hopv yangh meuz nzung. 16 yiemc. Ninh longc la'bieiv bun yie nyei nyaah nauv. Bun yie gamh nziex jienv mbaapv njiec sai-ndui. 17 yiemc. Yie nyei hnyouv maiv maaih yietc deix baengh orn. Yie zungv la'kuqv orn-lorqc nyei jauv hnangv haaix nor. 18 yiemc. Yie ziouc gorngv, Yie nyei qaqv zitc nzengc. Yie kaux Ziouv maaih lamh hnamv nyei yaac maiv maaih aqv. 19 yiemc. Tov jangx yie zuqc kouv caux yie zuqc nyei naanc zingh, hnangv yangh meuz caux jiepc daamv im. 20. Yie nyei hnyouv za'gengh zanc-zanc jangx jienv. Yie nyei hnyouv yaac nzauh jienv yiem. 21. Mv baac yie jangx zuqc naaiv deix sic, yie ziouc maaih lamh hnamv dorngx. 22. Ziouv maiv dingh liouh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh korv-lienh mienh nyei hnyouv yietc liuz maiv dangx. 23. Ndorm-ndorm zungv siang nyei, meih za'gengh ziepc zuoqv haic. 24. Yie nyei hnyouv gorngv, Ziouv se yie nyei buonc. Weic naaiv yie kaux ninh maaih lamh hnamv. 25 yiemc. Ziouv zoux longx bun kaux ninh maaih hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. 26. Mienh sekv nzieqc nyei zuov jienv Ziouv nyei njoux en se longx haic. 27. Mienh hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc, hoqc linc maaih noic se longx nyei. 28. Ninh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc bun ninh ganh nduqc dauh zueiz jienv sekv-sekv nyei yiem wuov. 29. Bun ninh nduqc ndoqv m'nqorngv nyiemc gan zoux faix nziex corc maaih lamh hnamv. Taanx gorngv nzengc nor, se doqc nzunc forv naaiv. Yie doqc nzunc oc. Jangx mangc taanx gorngv nzengc oc. Bun yie gamh nziex jienv